Alu suraite dui feça, piyas suraite dui feça, bazar goitte dui feça. Zamai susto, gom manúic, otóba bebsa gore, sifuar imma lagi táke, ziín niki NGO r fokkóttu háiddo wagaira wagaira sura fora, beçaindor di sura bazar asé de, maiyafuaindor di gora. Becbák manúic endilla. E manúic iínor ki hókum óibo? Yián ekkán aiccé zante mone hoódde ze. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántun ar uggwá muhtaram báiye beci cúndor sual loi házir óiye, جزاه الله تعالى خيرا. Tañí sualor kúlasa óiye de, ehón zamai, yani sóhi salem, gom, hono añdá atur no, leng no, bawujud yó bouwore racon suraite bóli hoiyóre NGO re di feça. Yián córiyote ejazot de né? Añí onorar muúntun añár mukarrom báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtaram sualor juab. Masala yiánor mazé hás goríyore maiyafuain baár kúle zaiyóre zamair ham ziyán asé yián gorón, endilla góror bútore maiyafuar ham ziyán asé yián zamai ókkole gorón, yián córiyote mana nogoré. Bolke Allah subhanahu wa taala Kuran Corifor mazé formar, "وعاشروهن بالمعروف." Miya bibir dormiyanor mazé husne zindegi, yián córiyotor motlub. Husne zindegi córiyotor motlub mani góror mazé zamai madrasat fonná fora dóro, baár kúle hame giyé, mas cót cútir mazé aiccé, góror mazé góror ham ziyán asé yián, rañdá bara, dúa fala, iín bibir ham, bouaindor ham. Ére zodi honókkon bouttú zodi toklif óile onora zaiyóre hoóddu diba, endilla gór furi diba, torhari kuri diba, salon lara forer lari diba, bát lara forer lari diba. Duni zone miyai zoiyóre ham gorón, yiánor mazé ador muhábbot beci ó, endilla yiánore husne zindegi, husne maasharat buli hoó. Endilla baár kúle, masalan, zamaittú za foredde laicen suraibálla, saidde zamaittú gaa zor uiththé, gaa bic óiye, théngot duk faiyé, endilla bouwe forda cóhit zendilla goríyore córiyote de asé, baár kúle maiyafuaindóre neelibálla order diyé, ei hísafe one zaiyóre, zeçé laicen der, er zeçé laicen surar hono mane nai, zodi tuáñttún hono fuain suain no tákile, bái ende no tákile, endilla laicen suraibálla hono mane no tákile. En no de ki, zamaittú hono osuk bisuk no, góror mazé asé, théngor théng tuli diyóre sigaret hái hái boi roiyé, otóba fan hái hái. Bouwore neelai diyé. Bouwe de zodi tight fit hoor findi, makeup tekap diyóre cúndor gorí, aró ekkán cúndor cúndor mekki óile, tar bade bek uggwá lo, zuta ezzur lo, hoçor, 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 laicen suraite zade. Hoçé? Óre hórat de dua NGO ye, kafer ókkole. Ére murot fua maiyafuain holot molot, ezzon arzonor gaat bazer, moza hásil gorer. Buijjó né hotá? Iín ezzon arzonor thattai moza gorer. Engori engori zaiyóre laicen surai loi aiyé, zamai eçé da théng théng dui bori. Unor hádiri duyus. Córiyotor mazé duyus hoó de uneri. Buijjó né hotá? Etolla Allaye rahámotor nozore no saibó de ére bútore, ek hádisor mazé asé dóro na ya. Hoek kisim asé de ére bútore ek kisim duyus. Te ehón zamai zodi musibotor mazé foijjé de óile, osuk bisuk óile, fordar lehaz goríyore bouwe racon suraite zonor mazé hono mane nai, kintu fordar lehaz gora foribó. Hoó de huzur, hotá ín de bere, hodún hotá no buzíya. No buzí mani, córiyotor lehaz hoó de íba hondilla hotá, íba to no buzílam. Añí ekkán mesal di, añárar decór mazé añára fonná foridde thaimor hotá hoóidde. Aijjattún 30 bosóror agor hotá, 35 bosóror agor hotá hoiddé. Añárar maa boin ókkol, añárar hála ain, fua ain, boin ain, zerfuain ókkol. Endilla boro górot beraito zar, óuro górot, óurottún boro górot zar, yáto biyári górot zar, maiyafuaindor hotá hoiddé. Burhá de findé de hono hoór. Daháttu sáti ekkán lo. E ki sáti kiyá lowa forer? Sáti mosolon, ebbere moorottú iye doro, moorottú iye uddot asé, ere de yáto gorom nai, zoro no der. Sunga sunga sáti ekkán lowa forer. Uggwá sual no goró, sáti lo de kiyólla hoór né? Allah taala Kuran Córif mazé hoódde, يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. Ayat ibár mazé esposto gorí Allaye hoói diyé, e ayat ibáre tatbik, yáni success goríbolla bóliyore, ibáre, e ayat mote solibólla bóliyore, sáti ekkán átor mazé lode maiyafuainde. Añí onorare ehón buzáir. Ayator mazé hoódde, maiyafuaindottún bicác gorom mazé góttun ela foille, honikka za foille, hame tame zorurotor benar uore, endilla goríyore onora solafira goríba de, ibá haró maiyafua, hala ne, dola ne, muta ne, leça ne, no sine de endilla. Yáni, يدنين عليهن من جلابيبهن, jalabib hoóde burhá hoile hoó, jallabiya hoile hoó, in bekkúnore cámela. Ibá botta hámaha hala on hono corot no ze, hono kalar ói fare. Kintu mutamuti corot de ki, ezzon arzone no sine de endilla. Te ere sáti yián lonor moksod óilde, ayator mazé hoódde ki, يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. Dekó né? E ayat yiánor maana uán buzáibolla bóliyore añárar maa boin ókkole ki lode, sáti ekkán lode. Noile mugorottú mazé zoro nai, hono dase roito nai, kiyólla sáti ekkán lowa fore? Sáti yián loi de kiyólla fore na? Maiyafua ibá hono lamba no, bette yián hoi no fare. Morot daháttu buijjé niki? Sáti alo gor de. Morot ta raitta uddá. Ibá hoto maiyafua lamba ne, baitta, muta ne, leça, tabá zibá haró maiyafua no sine fán, sátir alo gor de de. Te añárar decór maiyafuainde zendilla gorí Kuran hádis mote fordanocí, yáni fordar sóhit solto, ibá zeto dhoóñr maincór zerfua ók goi, ibá ciyarmenor zerfua ók goi, ukkátar zerfua ók goi, sekretarior zerfua ók goi, eddoilla solafira. Fordanocí. Sáti yián de de kiyólla, ó ayat hísafe, yáni ezzon arzone no sine fán. Wala, yáni, يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. E ayator tatbik añárar maa boin ókkole diyóre añára dekáiyi. Yaka kemfor mazé aiyóre, macállah, tabarakallah. E tight fit hoór, sena tena di, daháttu maiyafua ibá háñçi gile rastattún hom mazé 1 mail foijjonto atoror kúcbo, senor kúcbo. Ó lain dóijje hoçé, hórat loibolla, hone dedde, Kiristán, Yohúd, Nasarai. Ei hórat ín loibolla lain dóijje, ezzon arzon loire dhakka hár, miler, añcer, kettali gorer. Ere zaiyóre laicen taicen sulai aní zamaire hábar ite théngor théng rudi boi roiye. Buijjó né ki hoiyi? Tóile ó báiyain ókkol, Allaró, yáni añárar maa boin ókkol hás gorí onorá ín fora félaiyo né ki? Onorár dada dadi, fuu, hala mo, añárar decór mazé keéngorí soltam, ín fora ke félaiyo, ere aiyóre tuáñra endilla kó ki goi keén óiye? E ki? Etolla córiyotor mazé hás gorí añárar maa boin ókkol onorár hotá gom gorí kéyal goijjó. Tin kisíma maincór dua bóle kobul no der bútore ó maiyafua, ze maiyafuar uore zamai naraz. Al iyadu billah. One ruza rakó, one ruza kobul no óibo. Nomaz fore, nomaz kobul no óibo. One dua goró, dua kobul no óibo. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, añár uore zodi ekzon arekzonore sójida goríbolla order táke bóli, añí bouaindore, zamaiaindore sójida goríbolla order ditam. Hoddúr ehteram só. Yá Ekkána ekkána bec gorí tóile bou hoó de tor hamani háinde. Tui añár zeén mone, zeén mone hoó hoti. Tolakor bazar beci. Ene uite faile tolak di félai, uite faile tolak di félai, uite. Ar dase zoutukor masala beci. Ene tene hotá hoite saile beci asé no bái, ene ekka lamba ói zaibo goi. Eddur lamba sura hotte gorir. Ala mutamuti laicen suraite zon maiyafuain zamai górot táke de yián córiyote bada no de, kintu córiyotor hududor maze táka foribo. Endilla góror bútore ham zin asé, iín morotfuainde gorí no faribo en no, bolke ekzon arekzon lore sahaijjo modot goríyore, ham iínore sóliba, bar kulor sóliba, kintu córiyotor hududor maze tákiyore, yián óilde ki córiyotor motlob. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab. Wa hada, Allahu a'lam.